Bafethu niyabona xa kuthethwa ngomuntu oyewazihombela umgodi ngokwakhe kuthethwa ngoGeneral Sinona. Masithatheni ba lona nguphathi 2 wethu wetestimony kaGeneral Sinona. Sibuyele umva kancinci. uGeneral Sinona kaloku ngulo eyeweza apha ezoxela uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi malunga nala meeting kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi noKhet Matlala eyenzeka kwi-apartment kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Hayi ke Mosi ufuna ukuba selective into yoba kula meeting yabo ukhumbulani akakhumbulini, phofu ke ebaleka kumcimbi woba yena wayela uyanxanwa uthi yena nje wayezinathela, so ungumuntu nje ongathi uthanda ukuba lapha. Hayi ke sharp ke, so waba ngumuntu ubiba nje akakhumbula incama into eyaxoxa pha, but nje kuzo zonke izinto akangazange azikhumbule kanye akangazange azive eyoba uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uzakwenza ba icase le case kaKhet Matlala attempted murder kaTobiwe Thobejani ibe on hold, wayikhumbula leyo. Enye akasayazi baba bexoxa ngani. Hayi ngikhoshona uba wayeshushe kakhulu, phofu ethe ixesha balichitha pha it's about an hour so andikhoshona into yoba unobuya budlo bunjani bungenzi ba within an hour bungasakhumbula incama. Naye ke uyazama nokusipha nje ipicture yoba okay inoba into emenza bangeva ngoba esehle senyuka emane ehambe eyokala inoba i-distance ingakalani yonke lonto uyenzile. So ke usithathe ke ngoku uzozifaka engxakini ngokwakhe ukhipha imessage akayithunyelelwa nguGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. And from where I am sitting, I think that uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ebesenzela builder nje bupaper trail inyani ngoba ungalibali ngala mcimbi wala meeting wena owayicreator uyondidibanisa noKhet Matlala owathi wena ngumfowenu lo Khet enye njoba sele iqalile uKhet ukuyithi vu lonto leyo up. Hayi ke nazi bamna ke ndawuthetha ngathi ngiqhawula ibreak akukho into engazu, so basically I will leave no stones unturned. Hayi ke into imessage engathi njalo phofu yena ethi xa kayifika engathi uzoxela uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngokungathi bemhorhisa uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. And mina benilindele imessage oba inoba khona apho uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi emhorhise khona. Hey into enganixelela ngayo akayoyisaba inkunzi ngoba noGeneral Sibiya naye waba nayo into ethi wathreatenishwa. Xa sifuna le evidence yokuthreatenishwa ayiveli kuske kuvele nje into engathi ziphuma ecaleni. Hayi ke nalapho kwenzeka net kanjalo. Message ke yakhona yafundwa ke ibithatha malunga nomcimbi ke wabantu abakhitshwe abathengelwa amaplot ngathi ngama 2 million apho ngeapartments zayo nani. uGeneral Sinona wongafuni into bamagama babantu abizwe khona phi yathethisa khona bawesenje ixesha elininzi engafuni amagama babantu abizwe esithi for isafety yakhe uyosaba into ababizwe lamagama. Hayi ke bahambile baye breaking Mosi. Babuya sebesithi abasiboni isidingo soba igama likaGeneral Sibiya lingabizwa phansi ngoba umcimbi wala 2 million neplot nani bese siyazi mos bese sivile naxa belikhipha. I was like oh okay, yaze yakhona lento ethi the minute kukhitshwe lenye igama lomnye umuntu naye uzazazi, but kaGeneral Sibiya beselikhitshwe igama. Hayi ke siyigqibeli lapho nje umcimbi weligama yaqhubeka nje i-testimony yakhe proceedings langabizwe igama lomuntu wesibini. Hayi ke baphicotha yonke lonto leyo. Hayi ke so bafuna ukunderstand yeyiphi eyona party engabe wena iyagqorhisa, because oyena muntu noba la kule message okuthiwa izabeka impilo yakhe engcuphekweni nguKhet Matlala, impilo kaKhet wena yakho, but ke izolo liphethe igama lingabizwanga. Mamelani ke ngoku. Hayi ke besa ngale relationship ngoba ubudlelwane bakho according to wena nje akho nto wrong uye wayibona na. So basically nje basenele nale kwaze kwabe kuyachayiswa izolo. Xa kufikwa namhlanje into oqala kayenzile uevidence leader wathi hayi sihlale sayinambitha lento asisibona isidingo soba eligama lesibini lingabizwa. Kungani eligama lesibini because uba impilo yomuntu ezaba sengciphekweni lapho akuzuba yeyakho yekaKhet. And nale message asuba ngumuntu obhale, you are not the author, kusingumuntu obhale le message ibhalwe nguGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Andikho sure ndinayo into ethi ibuziwe yami into basingathini singalikhipha wathi hayi sikiyalikhipha yena andikho sure. Hayi ke eventually likhishwe igama lomuntu bebemprotect izolo bengafuni ukulikhipha nguSteve Mutsumi. So lo Steve Mutsumi saywa kangaka nguKhet Matlala ndifuna into yoba omnye nomnye abalekele kuGoogle ayomsearch igama lika Steve Mutsumi andiqala ukuliva mna qha. I'm just not sure whether are they really talking about uSteven August Mutsumi na okanye bathetha ngomnye uSteve Mutsumi. But nje zikhona izinto engike ndaziva mna ngoSteve Mutsumi uba ngaba bathetha ngalo. Hayi ke usayiwe lo muntu lo but igama lakhe liphethe limi. Hayi ke namhlanje siyabuya qalelanga le questioning into eziserious bamfaka ekoneni malunga nobudlelwane bukaKhet Matlala. So badwelile nje kulonto leyo bengasiboni isidingo kulonto yama messages nani sha. According to yena ucela into obuzoxela uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi ngale meeting kaGeneral Nhlanhla Mkhwanazi noKhet kanti uzithelile.
kwathi okay phakathi kwale meeting and according to wena andithi i-meeting ingathi bekuyenzelwa i-favor for ukhet Matlala malunga nomcimbi wama-purchase orders. Wena uyi-head of work, kutheni ungazange uyiripoti into efana naleyo? Wenze njani into yoba ungayiripoti? Hayi bendizayiripotela abantu because umnikazi weprovince nguyena lo bendihamba naye uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wangasibona isidingo soba ucele kwayena uba ngaba kukhona ubugulukudu ongabe buyenzeka. Because what if uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi lo ebebhizi ezenzele investigations zakhe, because even though kuthiwa unale promise akayenzile oba icase kaKhet izaholdwa, uKhet uphinde wabanjwa for the very same case mos. So that means uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wenge hayi ke kwangena kwi-chats zabo beza ngazo kaso. Okay, before umcimbi lo we-chats kuziwe kwindaba oba lo Khet xa uzaba nobubudlelwano nabo ubungamazi buKhet ngumgulukudu. Watshone vela wathini bambuza ngobhabhitha lo wabulawa i-whistleblower lebulewe phaa kwi-Thembisa Syndicate into yoba because into ayonto yangoku yona yinto yakudala. According to yena uthi uKhet uclaim into yoba uKhet Matlala wayengayazi, but hayi futhi ndibathandile bathi hayi lo njengoba ifuna ukuzenza uhata nje sizaza naye. Bathi asibuyele umva kaloku ubhabhitha wabulawa is it 2021 yeah and then yaziwa into azange uyive wathi wayiva okay kwaziwa kwathiwa there were developments. Ufuna ukusixela into yoba akho nto nje enondonakele enobungozi ngoKhet Matlala oke wayiva wena? Ufuna ukusixela into yoba i-head of ihawk ingakwazi into yoba yakho ubudlelwane ingafili nix ingenzi nix? Hayi niyambona ufuna ukuhlala nje enyaleni noGeneral Sinona but nje uyazibona uba zona zingaphandle. Bafethu beza naye ngendaba kabhabhitha including i-companies ezilinkwe kula Thembisa Syndicate. Hayi still usahlala enyaleni uSinona but nje uzibonile into yoba angasezuvana ezibentshilo na izolo ne-commissioners beza kumcimbi wabo we-chats kwafundwa i-chats. Kukhona nalapho uSinona ede esithi khona ecebisa uKhet into yoba hayi yazini take them on. Utsho njani into yoba uKhet Matlala makatake on ii-colleagues zakho ezingamapolisa? Ithini lento? Hayi yena phaa koomatshi bese funa ukuzikhipha kuKhet. Yinto lento kwenza ungakwazi ukuzimuncula emntwini osomazi uba unobugebengu. Yini lesafuna into yoba uyenze gradually. Hayi bafethu bazixele into yoba bazaza naye kancinci uSinona. But nje i-information akayiphe uKhet, even uKhet sekamthumelela ezo ii-audios ne-information yakwa-SAPS. uKhet ukuthumelela i-information yakwa-SAPS wenzani ngayo? Oyazi into yoba kumele kangoba ibe kwi-disposal yakhe, akumelekanga kube yi-information nayo. Wenze ntoni ngaloo nto leyo? uKhet Matlala sekanobudlelwane nonyana wakho so uvile into obunobungozi. Wenze ntoni ngaloo nto? Even that did not alarm you. Hayi nothatha uzixela into yoba uzafuna nje ukuhlala emanyaleni but nje yona icacile ba into yoba uGeneral Sinona noKhet Matlala ubudlelwane babo nje bobunokwenza nento zalapha esipoliseni. Bafethu kukhona apho ke ndayithanda ke le part kubuzwa uGeneral Sinona baye General Sinona khawuze nathi kakuhle ke ngoapha sicacene. uKhet Matlala so uyivile nale ye-fraud yalapha emsebenzini still awuphumi kuKhet Matlala usakwazi into yoba umcebisa into yoba makenzeni yathi hayi mina ngangimcebisa nje uba aye emagqwetheni so awubonanga nto wrong wena into yoba makaphi because xa umzekelo noba usuwa General Nhlanhla Mkhwanazi okanye usuwa Khumalo okanye nobani ngubani lo mntu akabe uyamsuwa esesipoliseni lo mntu usuwa i-SAPS and lo mntu uzawurepresentwa yi-SAPS lo wena kumele ukuthi uyayiprotect. Uye wayicinga njani wena mfo le nto? Bafethu engayiyeki ke into yoba mane sithi uGeneral Sinona hayi he was like my brother, he was like a brother to me. Kwakhona phebuzwa khona into yoba sisike ngoku uKhet Matlala ethi wena waba ngumuntu owenza i-call okanye kwaba khona into nokwenza ne-call apho lo call leyo seyifaka nalo bekumcimbi umnikazi wethenda ke ngoku plus la muntu uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi okwakuthiwe bekefuna into yoba ayocima i-case so iyamfaka uSinona yinto ethethwe nguKhet Matlala ke ngoku le into yoba uKhet uveze into yoba kumele into yoba kuyothethisa kwakuthiwe uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uKhet imele bahambe ayothethisana nala muntu kwenzela azocima i-case yakufaka. Ingabe ithini loo nto phasi koba wena umuntu wasesipoliseni apho uye wathini? Hayi wathi yena hayi ngenzeka ukuthi hayi uKhet kuyaxoxa but nje niyambona into yoba uba kuya ngaye ebesafuna ukuprotectana noKhet kwaze kwathiwa ngendlela esibona ngayo because uthi wena ubusofuna ukuzikhupha usuzikhiphile kuKhet even because khona phephendula khona nje amanyala. Mna ndingufezi bafethu indaba kabhabhitha ayonto siyive ngoku dala sayazi yena wenze njani into bangayazi. Uyazi kakuhle uGeneral Sinona so they just going to wrap up and then I'll do part 3 apho sensitsho khona ke ngoku umcimbi wobushushu be-questioning yakhe. Otherwise
hayi impundu zingaphandle kuGeneral Sinona. Order. That's in order. Thank you. General, good morning. Good morning, Advocate. Could you read the WhatsApp exchange that was sent to you, the message, and can you read it from the beginning to the end? Thank you, Commissioners. Good morning once more. Hi, General, I trust you are well. You made arrangements that I meet this guy, Ket, because he is your friend and brother, and he needed my help to speak to Lieutenant General Kua to place orders on his contract. He volunteered an information about a house address in Sandton, where Sibia collects money using the state vehicle, and that he paid 2 million towards Sibia's purchase of his plot. He also told me about Sibia's townhouse. The fact that he is the one who introduced our meeting to the ad hoc committee and lied under oath, he invited me to make public the information that he gave me, which will put his life at risk. I am still going to that committee, and I hope he doesn't mind me exposing him to both Sibia and Steve Mutsumi. I hope you won't blame me for risking his life because I have to tell the truth about our meeting. If he thinks he can fool the committee, it's okay, but I will not say much, but to simply play a recording of our meeting verbatim because I have the record. What is worse is that after you told me about the discussion between you and him regarding Nengi, I asked you about your relationship with him. I still don't know how the two of you met to discuss about Nangi Care. Besides the voice recording, cellular phone triangulation and my vehicle tracker, including access footage, will confirm the date and time of our meeting. And for his own sake, I hope that those timelines are in line with what he said before the committee in relation to his arrest. This is the man who says he met you 7 years ago, which is contradicting what you told me, that you grew up together. I guess this will be caused clear as the investigation continues.